Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Ahora Time Out pa nos tin un gran honor tin hunto cu nos eh, presentan, eh, presidente di Special Olympics aki na Aruba, nos referiendo na Kai Kai Williams, cu kende nos ta bay conversa riba un eh, torneo grandi cu ta bay tin na Berlin e aña aki na. Nos ta bay Time Out cortico asina aki nos bin back, nos ta conversando cu Carol Williams. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor um, Kaikai Karel Williams. Kaikai, Berlin 2023 lo bisti di gala, ora ku nan ta host e kompetensia di atletanan ku desabilidat intelektual. Nan lo kompetí den 26 ramo di deporte. Aruba tambe lo tei. Konta nos den kuanto ramo nos lo ta bai ta kompitiendo na Berlin e aña aki. Ok Claret, danki pa entrevista. Bo mesa nos ta trahando cada cuatro aña riba e e mundial eigenlijk Special Olympic World Games. E aña aki e aña aki ta bai ta na na Berlin Alemania na juni. Nos tabata di bai participa cu seis deporte pero un a cay afo e ultimo momento. Pasobra e atletanan tabata muchu yong. Dus nan a pone un un age limit ku ta diesinku aña, anto nos tabata tin dos atleta di dieskuatro aña. Anto e ora e atletik a kai afó lastimamente, pero nos ta bayendo ku zwemmen ku un atleta, badminton ku dos, futbol nos ta bai ku diesun atleta, table tennis nos ta bai ku dos i ku bowling nos ta bai ku dos. Loke ta kos Claret ku awor aki e weganan mundial aki a bira hopi i foral na Alemania hopi hopi reglas hopi hopi reglas ku prome nan ta bai un tiki flexible ku nan pero awor aki no mas. Uno tabata ta mane prome biaha esaki ta bira prome biaha ku nos ta bai purba di bai unified. Den badminton nos ta bai ku un atleta normal ta bai partisipa hunto ku un atleta spesial. Dus ei de prome biaha esaki ta un try out ku mi purba pa trese pa bestuur pa nos hasi i einan nos ke bai. Nos ke bai usa mas deporte unified. Anto despues di World Games aki nos tin plan di amplia nos ramonan di deporte i aserká e federashonnan ku e ramonan di deporte ku nos ta den dje, ku nos ta partisipá ku nan, ku nan ta bai tuma òf part yuda nos ku staf tékniko pa nos por amplia e deporte ei mas den den e skolnan ku nos ku nos ta partisipá ku nan i ku e muchanan ku tin e e e problema intelektual òf òf un problema físiko. Dus e plan ta pa nos tin awor aki nos tin shete deporte otro pa despues di ougùstùs nos bai papia ku. E federashonnan pa hasi dies deporte ku a unda un di nan lo ta pickleball, e otro lo ta beach volleyball, anto un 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 deporte mas ku nos eigenlijk nos no tin plan di hasi ta weightlifting. Dus einan nos ta e deportenan ku nos ke bai papia i amplia den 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 nos deportenan ku nos tin den Special Olympics. Pero, pero Kaikai, pa kada un di ramo di deportenan ei, bo mester tin un tékniko, manera bo mes a bisa. Dus, bo sa kuminsá aserká e federashonnan kaba pa esaki? Bo sa, bo sa Clarence, laga mi ser franko ku bo. Nos yega aserká basta deporte. Badminton ta un di nan ku ta kooperá hopi bon ku nos, asta ku coaching. E otro deportenan, Nan no tin ki slow ainda. Nos ta pasei ma papia ku volleyball bon, ku beach volleyball bon ta un di e weganan ku ta bai mundial i nan nan ta nan ta full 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 tras di partisipá ku nan coachnan i nos atletanan huntu ku nan. I pasei mi ta bisa bo e unified lo ta hopi great. Pasobra e atleta no ta separá, e no ta aparte ora, e ta parti di bo federashon. E por partisipá, un atleta normal por partisipá awor den Special Olympics. Bo ta komprendé? I nos ke apetá otro banda meskó. Bo ta komprendé? Anto, e federashonnan nos bo tin ku aserká nan, trese plan dilanti, kiko bo ke hasi, unda bo ke yega, i nan tin ku asept'é. Pero kòrda bon ku tur federashon Zij ta un, zij ta un eigenlijk un must ku nan tin, meskos ku nan mester tin anti-doping den nan, den nan, den nan programa, nan mester tin sekshon di G-sport tambe den nan programa. G-sport ta gehandicapte sporten tambe den nan programa. I nos ta spera ku e koperashon lo bira mihó i ku nos por hasi e instituto, e, e, e programa di Special Olympics i pa e muchanan ku tin un determinashon. No, ami gusta yama nan muchanan spesial. Nan ta atleta ku determinashon. Anto nan mi kier pa tin un un nan por hasi mas kos ku djis bai skol, kas, skol, kas. Bo ta komprendé? Dus, pero esei ta un otro programa ku nos tin ku papia un tiki mas trankil i mas tempu i ora nos por papia oras riba e koi. Bo sa, Kaikai, atletanan ku desabilidat intelektual ta eksihí basta atenshon. Kon boso ta pensa di kup esaki ora boso ta haya boso, por ehempel, na Alemania? Peret, bo sa, nos ta bai yendo ku shete coach. E biaha aki, e coachnan mester a pasa un sertifikashon pa por ta na e mundial. Hopi hende ku no ta for di e mundu aki ta kere ku e koki ta gewoon un walk-through òf ban pasa prèt, nan ta ekiboká. E atleta mester wordo prepara mesco cu tur atleta wordo prepara pa bay un campeonato pafo di su pais. Right? Berdad cu por ta tin par di restrictions, par di cosnan cambia, pero nan mester wordo trata mescos cu un atleta normal. Anto esey tin den Special Olympics hopi curso. Hopi kaminda pa bo por bai si bo ke bira un tékniko den den Special Olympics ku ta wòrdu ofresé na nos i nos kier pa e wòrdu nos a manda un gai di table di di badminton afó el a ripará kon e mundu ta eifonan anto nos ke manda mas hende afó si por anto pa nan sa kon e e e proyekto di Special Olympics International ta traha. Tremendo, tremendo. Dus tin i Tin espacio. Mi ta comprende esey. Laga nos bai pa un time out cortico asina aki. Ora nos bin bek nos tin mas cu Carol Williams, presidente di Special Olympics aki na Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Karel Kaikai Williams di Special Olympics. Kaikai, ora boso yega Alemania, Boso tur ta bay keda huntu den un villa, manera e sa pasa den Weganan Olimpico? Ok, Claret, nos ta bay keda, nos ta bay keda den hotel, nos ta bay keda huntu, tur e delegacion e biaha aki ta keda huntu, biaha pasa na Abu Dhabi nos tabatin un par na Dubai, anto un par na Abu Dhabi, pero e biaha aki tur hende ta keda na Abu Dhabi, na na Berlijn. E ta un bon pregunta, Claret. E, wak, Special Olympics tin un programa ègt pa un atleta ku determinashon. Kiko e ta? E ta host town. Pasei nos ta bai komo kuater dia mas trempan. Host town ta un kaminda ku e atleta, kada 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 bario na Alemania ta tuma un delegashon bou di nan enkargo kuater dia pa socialize. I bo tim ta train, bo ta socialize, bo ta konosé kiko kiko e pais tin, right? Anto despues dia diesshete pa dia 26 e kampionato ta start. Esei ta ser einan di juni. Einan e kampionato ta start, pero kada deporte tin un e prome dia di division, divisioning nan tin ame. Tin cuatro division, A, B, C, D, cuatro division. Abo di Aruba mester hasi bo huiswerk, manda ki divishon bo atleta ta bai hunga i ki kalidat di nivel e tin. Anto ora bai einan riba e dia di divishon, nan ta bai wak si bèrdat bo a pone e atleta den un bon divishon. Pasobra por tin tin por tin chitmentu den e koki no. Dus bo por pone bo atleta mane den C, pero ora bo yega einan bo atleta ta un B. E ora kiko ta pasa? E komishon huntu ku abo ku a traha e report, dus ku ami a traha e raport di mi atletanan, ta bai sinta i nan ta bisa bo tene ki basa riba e tal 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 kos, bo ta keda den e mesun divishon òf basa riba tal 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 kos, nos ta haña ku bo tin ku subi. Esei a pasa ku nos ku futbòl kuatro aña pasá. Nos a mand'é divishon B, pero ora nos a yega einan e gainan kuminsá para bala ku pecho, kòp bala, dribble, hasi yen kos, nan di, Epa, e gainan kita B mas. A nan ta. Nan a manda nos A, ku ta e divishon mas pisá. Bo komprendé? Pero nan a hunga hopi bon, nan a kohe kampion. Dus, e biaha aki nan ka bai ripití nan e hazaña ku nan a hasi. Pero e e e e evaluashon di e atleta ta sigur sigur Du prome ki ku divisionan i despues tambe tin un technical commissie ku ta evaluá bo ainda si bo no a hasi bo a manda un kos anto bo ta usa otro kos. Dus e evaluashon e e e e kontrole ta hopi severo, hopi hopi severo mes. Seki men kai kai akinan manera bo ta manera bo ta papiando kinan e e control ta hopi streng hopi pisa ku ta pa uno pa e muchanan mes dos pa e exito tambe di di e evento grandi ku ta tumando lugar ku lo bai tuma lugar na Berlin den e kaso aki. Bo sa Claret, e biaha aki sa nos nos a lanta ègt riba un un speed un tiki mas abou ku kustumber pasobra bo sa nos a pasa fi fi nos a pasa di dor di un covid ku a eliminá nos foral e muchanei e personanei anto e atletanei dos aña fe deporte. Bo sa nos no ta por hasi muchu kos. Nos ta indoors tabata kasi nulo i riba pafó ta futbòl so nos tabata tin. Anto nos no por a hasi muchu kos. Pa nos a start up bèk tabata eigentlik aña pasá i Claret, e koki tin e ta e ta hopi trabou boluntario Claret. Danki mi ta mi ta bisa berdad danki na subsidio commissie ku e ta duna un bon sosten na nos na e ta duna un bon sosten na Special Olympics right ku ku parti ku ta yuda e coachnan un tiki ku un vergoeding chikito ku ta kasi nada pero e ta un vergoeding ku ta konta anto e ta e ta e ta yuda bo ku un par di kos mas pero Claret nos mester hopi mas yudansa. Pa bo tin bon atleta, bo mester tin bon dirigente. Pero pa bo tin bon dirigente, mi ta mi tamba cuminsa cambia awor. Bo tin cu duna dirigente algo pa e pa e haya interes. Pasobra si no, e ta bay otro caminda unda e ta haya interes. Y esey nos falta. Bo ta comprende? Nos nos ke haci hopi, pero nos no ke luci malo y nos no ke pa e atleta ey sintié malo, menospreciá. Dus haci un cos. second hand p'e òf un kos ku bo sa, no, paso ta nan ban buta nan hunga riba un un vèlt patras na na Dakota òf ban buta nan hunga riba, no, bo komprendé? Meskos ku e grandinan, esunnan bon ta hunga den ta kore den stadion, nan tambe tin ku kore den stadion. Meskos ku e grandinan ta hunga den stadion di yerba, nan tambe tin ku train den stadion di yerba. Einan mi ke yega. Si nos yega einan, Clarette, Mi ta kere e trabou ku nos ta hasiendo ta un satisfakshon. No ta e plaka, ta e trabou. Tremendo, Kai Kai, mi ta kontento loke bo a splika i nana pasobra ku no mag tin, no mag tin e diferensia eigenlijk. Ta mesun ser humano nan ta, kisas uno mas develop ke otro, pero basikamente ta mesun ser humano nan ta i no ta mira pakiko, un por ehempel futbòl, un mester hunga den baranka i otro hunga riba yerba, yerba bunita, no. Tur hunga riba yerba of tur hunga riba baranka. I den e kaso aki na Aruba nos tin un par di vèlt masha bunita mes di futbòl. Ojalá ku tur ramo di deporte lo hasi meskos. Kaikai, nos kier a deseá bo tur klas di éksito. E trabou bunita ku bo sta hasiendo einan pasobra ku berdaderamente bo sta hinkando tempu den algo ku normalmente e no ta bai asina fásil. Hinkando algo den den ser humanonan ku ku tin sierto kaminda ku nan falta sierto desaroyo. Pero bo sta purba di Tapa e diferencia ey cu bo trabounan cu bo ta haci. Danki di antemano Kaikai, hopi exito y nos ta topa. Thank you.